Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo hoqc ganh nyungc jauv. Dieh zaang mbuo m'daaih aengx daaux nqaang daaih hoqc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbuo oix zuqc zoux duqv njoux nyei gong. Naaiv se yiem Fi^lipv^poi da'nyeic zaang 12 taux 18 yiemc. Fi^lipv^poi da'nyeic zaang 12 taux 18 yiemc. Hnangv naaiv ih zanc tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv, hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex, sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv yaac maiv dungx daaux nzuih. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc hiuv duqv yie cuotv qaqv zoux nyei gong maiv ndortv buonv aqv. Meih mbuo nyei sienx fim se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nor. Se gorngv yie zuqc daix doqc nziaamv cuotv meih mbuo nyei sienx fim gu'nguaaic, hnangv ciev ziec nyei ga'naaiv nor, yie ziouc orn-lorqc yaac caux meih mbuo zuangx mienh orn-lorqc. Fih hnangv nyei, meih mbuo oix zuqc orn-lorqc yaac caux yie orn-lorqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong, laengz fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou. Ziouv Yesu laengz daaih weic bun yie duqv siang-maengc yiem Yesu, yiem Yesu. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv nyei buoz nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nin. Yie nyei hnyouv hnoi ninh jienv Ziouv, ninh jienv Ziouv. Tov njaaux caux dorh yie zoux ei Ziouv nyei za'eix yiem Giduc, yiem Giduc. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie ganh, tov fu-sux Ziouv, tov fungx yie ganh bun Ziouv, yie ganh se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex, oix zuqc sin zinx jienv, oix zuqc longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong se maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei, longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong se maaih eix leiz gorngv, mbuo za'gengh oix zuqc bangc nzengc Tin-Hungh. Mbuo za'gengh oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu. Mbuo bangc Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo bangc Ziouv Yesu njoux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Weic zuqc dongh wuov zanc mbuo goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu, mbuo yaac tov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en, se mbuo maiv zuqc maaiz, mbuo maiv zuqc bietv, mv baac mbuo baeqc baeqc duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo kungx longc mbuo nyei nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih dingh naaic norm dorngx. Mbuo cingx daaih oix zuqc sin zinx jienv, gamh nziex jienv, longc qaqv nyei zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Jangx jienv oc. Mbuo longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong, se maiv zeiz mbuo zoux gong bietv duqv njoux nyei jauv, se maiv zeiz mbuo zoux gong daaih bietv mbuo nyei njoux en. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en njoux liuz mbuo aqv, mbuo cingx daaih maiv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, ninh diev ndongc haaix nyei kouv daic weic njoux mbuo. Mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv Ziouv Yesu diev ndongc haaix kouv daic weic mbuo. Ziouv Yesu longc ninh nyei maengc daic div mbuo, maaiz mbuo yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo cingx daaih horpc zuqc yaac oix zuqc longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Wuov nyungc duqv njoux nyei gong se haaix nyungc gong? Se gorngv mbuo mangc 13 taux 16 yiemc yiem ga'ndiev naaiv nor, mbuo buatc Ging-Sou ganh porv mengh mbuox mbuo gorngv, duqv njoux nyei gong se dongh naaiv aqv. Da'yietv nyungc ninh gorngv, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Da'nyeic nyungc se maiv ngopv fai maiv la'ngopv. Da'faam nyungc se maiv daaux nzuih. Da'feix nyungc se ziux njang. Ziux njang fai zoux kuv sic m'daaih dongh wuov nyungc jauv. Da'hmz se zunh ziangh maengc nyei doz bun ganh dauh muangx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh wuov mbuo Giduc mienh nyei maengc aqv. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv njoux liuz, mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv Ziouv Yesu diev ndongc haaix kouv weic njoux mbuo. Yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei buoz-nziaamv maaiz mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Se gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo jangx jienv, mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbuo maiv la'ngopv, mbuo maiv daaux nzuih. Mbuo zoux Ziouv Yesu nyei dang ziux njang fai zoux kuv sic, mbuo yaac zunh ziangh maengc nyei doz bun ganh dauh muangx, bun maiv gaengh sienx nyei mienh muangx. Mbuo gorngv taux zunh doz nor, nziex mbuo maaih deix gorngv, Ov, yie zungv maiv haih zunh doz, yie zungv maiv haih doqc Ging-Sou, yie fungc haih zoux naaic deix gong. Mienh muoz-doic aac, se maiv zeiz zanc-zanc oix zuqc hnangv fin-saeng nor souv jienv wuov leiz-baaix dorngh zunh doz bun jiu-baang doic muangx. Mv baac mbuo dauh dauh haih daux gaux weic maiv gaengh sienx nyei mienh, tengx ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ging-Sou, tengx ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv. Mbuo dauh dauh haih zoux mbuo nyei zingh ginx, dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo buangh ndongc haaix kouv, mbuo buangh ndongc haaix nzauh, mbuo ndongc haaix ndortv naanc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, mbuo za'gengh maaih njien-youh maaih baengh orn. Mv fai dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo butv baengc kouv gau, mbuo lorz mienh tengx mbuo sipv mienv zoux wuonh haaix nyungc yaac maiv longx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nzengc mbuo nyei baengc. Ziouv Yesu tengx mbuo zorc longx nzengc mi'aqv. Mbuo za'gengh sin zaangc kuh yiem nyei, njien-youh nyei, duqv baengh orn. Naaiv deix kuv nyei zingh ginx yaac benx njang, yaac benx ziangh maengc nyei doz. Weic zuqc maaih ziex dorh ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, maaih deix fin-saeng zunh doz bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo gauh aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei zingh ginx nor, ninh mbuo hungh hec bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh fai maiv sienx, mbuo zungv buangh aqc, buangh kouv, buangh ndortv naanc nyei jauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx daaih nor, maaih Tin-Hungh tengx mbuo zorc, maaih Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam mbuo ndortv naanc nyei jauv. Mv baac se gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, maaih ziex nzunc aqv, ninh mbuo sipv mienv, mienv yaac maiv haih tengx ninh mbuo. A'jang mbuo doqc Ging-Sou, haiz Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc longc qaqv zoux ziangx mbuo duqv njoux nyei gong. Aeqv, dongh naaic deix duqv njoux nyei gong maaih yietc nyungc se ziux njang. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, ziux njang se maaih ziex nyungc kuv sic yiem naaiv gu'nyuoz. Ziux njang se Yesu baaix lingh, Ziouv heuc meih muangx nor, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic. Mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaic zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai sueih Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donx mbuo dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziux njang maaih zeiz beiv zaqc hnyouv njuov, zoux beiv zaangc nzueic nyei, mv baac mba'nziu hnyouv bieiv, guaax ndongc haaix gauh zorqv zoux orqv laaix hopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang daaih yietc hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqc hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing zien nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. zanc mbuo aengx juangc jienv gorngv muonc deix naaic deix biaa nyungc duqv njoux nyei gong. Da'yietv nyungc se gorngv taux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix nor, maaih ziex nyungc dongh mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv mbuo oix zoux nyei, mbuo zungv oix zuqc guangc. Mbuo zungv oix zuqc ei Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv zeiz ei mbuo nyei aqv. Nyungc zeiv se nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox, hopv diuv, ndouv zinh, buov in-mbiaatc, buov yangh in, buov กัญชา, maaic กัญชา, zuangx กัญชา. Naaiv deix yietc zungv se ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux nyei jauv. Mbuo lueic maiv daux gaux, mbuo lueic maiv doqc Ging-Sou, mbuo lueic maiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo lueic maiv hoqc nzung baaux ceng Tin-Hungh, mbuo lueic maiv mingh caux jienv jiu-baang juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv deix yietc zungv se ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei aapv eix aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc guangc nzengc nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox nyei jauv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc buov in-mbiaatc nyei jauv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc buov yangh in nyei jauv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc nyanc ndie-biouv maaic ndie-biouv, buov กัญชา, zuangx กัญชา, maaic กัญชา nyei jauv. Mbuo oix zuqc guangc hopv diuv, oix zuqc guangc ndouv zinh nyei jauv. Mbuo oix zuqc guangc nzengc gorngv waac-cou, gorngv waac laih hlopv nyei jauv. Dongh Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo fongc horc nyei jauv, heuc mbuo bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh hnangv yiem Maa^laa^ki Ging-Sou gorngv wuov nor, yaac hnangv Matv^taai 23 zaang 23 yiemc gorngv wuov nor, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux bun Tin-Hungh aqv. Yie yaac bieqc hnyouv nyei, mbuo dauh dauh baamh mienh nor, mbuo m'daaih hnamv nyaanh camv haic. Maaih ziex nzunc Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nor, mbuo ziouc ngaengc jienv hnyouv mbuo maiv bun nzuonx Tin-Hungh, se laaix mbuo siev maiv duqv bun. Se gorngv mbuo siev maiv duqv bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nor, naaiv se ei mbuo ganh nyei eix mi'aqv. Mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Corc maiv daan ngaengc Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei mienh zungv siev maiv duqv bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh, ninh yaac maiv oix hoqc zoux, maiv oix bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nor, naaiv bun cing gorngv ninh zungv maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv ceix en ceix fuqv bun ninh. Ninh zungv maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv haih bun ninh maaih gaux nyanc maaih gaux hopv. Ninh kungx hnamv jienv se gorngv ziepc gouv nyei yietc gouv zorqv bun Tin-Hungh mi'aqv nor, ninh zungv maiv maaih gaux nyanc yaac maiv maaih gaux maaiz jaa-dingh jaa-dorngx aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx, mbuo hnangv naaiv maiv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh za'gengh maiv ceix en bun mbuo camv jienv mingh. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv, Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh yietc liuz maiv bungx ndortv, Tin-Hungh yietc liuz maiv gorngv-baeqc nduov jiex haaix dauh. M'daaih hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, hnangv zinh ndaangc Yiutai Mienh nor, ninh mbuo maiv bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh haih goux ninh mbuo. Ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh haih ceix en bun ninh mbuo. Laaix ninh mbuo maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun lungh haanz bun ninh mbuo zuangx nyei ga'naaiv maiv cuotv benx. Zuov duqv ga'naaiv cuotv daaih, gaengh yaac mingh ngaatc waaic. Zuov duqv zengc cuotv daaih, gaengh maiv ngaatc wuov deix, ziangh biouv daaih, biouv yaac biouh. Ninh mbuo mingh lorz nyaanh, bietv nyaanh, mborqv gong fai maaic gong duqv nyaanh daaih, Tin-Hungh ziouc sueih binc ninh mbuo bietv nyaanh. Mv baac ninh mbuo bietv nyei nyaanh, ninh mbuo nyei nyaanh mbuoqc yaac tong nyei. Bietv duqv deix yaac dingx laaih deix. Ninh mbuo zoux gong kouv nyei, funx daaih bietv duqv camv nyei, mv baac setv mueiz maiv duqv camv. Wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, se gorngv mbuo gorngv mbuo ganh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zungv maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv sienx Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix sueih mbuo ei mbuo ganh nyei eix yangh aqv. Nziex mbuo zoux mbuo nyei liangx-ndeic wangc gau, siou duqv gaeng-zuangx camv gau, mv fai nziex mbuo mingh maaic gong, mingh mborqv gong, lorz duqv gong longx gau, zoux bietv duqv nyaanh camv gau, mv baac mbuo ganh ei mbuo nyei eix cuotv Tin-Hungh goux mbuo nyei en ga'nyiec mi'aqv. Maaih deix mbuo lorz duqv nyaanh, bietv duqv nyaanh camv gau, mv baac mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh zorc baengc longc oix nzengc aqv. Maaih deix m'nziex mbuo maiv butv baengc, mbuo maaic duqv siang-cie a'hneiv gau, mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Mbuo gorngv mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei banh zeic, mv baac maiv lauh mbuo nyei cie yaac waaic. Mbuo oix zuqc aengx zorc nyaanh camv gau, mbuo nyei nyaanh ziouc maiv maaih benx aqv. Maaih deix m'nziex mbuo maaiz jaa-dingh jaa-dorngx daaih, mbuo yaac zanc-zanc caqv bouc muoqv zuqc waaic. Maaih deix mbuo nyei hmuangv doic muoqv zuqc waaic. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Se gorngv mbuo maiv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo maiv bangc Tin-Hungh nor, mbuo maaih ziex nzunc aqv mbuo buangh hnangv nor. Maiv gunv mbuo bietv duqv zinh nyaanh ndongc haaix camv, maiv gunv mbuo nyei gaeng-zuangx ndongc haaix longx, ndongc haaix wangc, siou duqv ndongc haaix nyei camv, mv baac ninh ganh maaih dorngx haih zitc nyei. Se laaix mbuo maiv bangc Tin-Hungh, mbuo ziouc zanc-zanc maaih dorngx caqv bouc, maaih dorngx muoqv ndortv muoqv waaic. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, gunv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac zoux, Tin-Hungh ziouc oix ei jienv ninh laengz bun mbuo nyei waac ceix en bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo maiv hoqc ei Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac zoux nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kuei zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo ganh hnangv. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux ziepc gouv nyei yietc gouv bun nzuonx Tin-Hungh nor, meih gunv sienx Ging-Sou nyei waac maah! Weic zuqc yiem Maa^laa^ki wuov Ging-Sou laengz jienv waac gorngv, se gorngv mbuo bun nzuonx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv camv-camv nyei bun mbuo. Mbuo jiez gorn oix hoqc ei jienv ziepc gouv bun yietc gouv nzuonx Tin-Hungh nor, za'gengh aqc haic. Mv baac mbuo yietv jiez gorn bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh liuz nor, mbuo za'gengh haiz hnyouv maaih njien-youh maaih baengh orn. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo. Wuov nzunc ziouc tengx mbuo maaih sienx fim, yaac tengx mbuo maaih qaqv zoux jienv mingh aqv. Mbuo maiv zuqc korv-fiqv aqv, weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo haaix dauh benx die benx maa, meih mbuo corc maaih gu'nguaaz faix nyei nor, za'gengh horpc zuqc ei naaiv diuh nzung njaaux mbuo nyei jauv hoqc zoux jienv mingh, weic dorh mbuo nyei fu'jueiv nitv Tin-Hungh. Naaiv yaac benx yietc nyungc mbuo zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Da'nyeic nyungc zoux ziangx duqv njoux nyei gong se maiv dungx la'ngopv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nor maiv la'ngopv zeiz nyei saah? Feix duqv mbuo haih gorngv zeiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv nor, mbuo maiv haih gorngv mbuo maiv la'ngopv. Maaih deix ngopv gauh zoqc deix, maaih deix ngopv gauh camv deix. Maaih deix nor, mbuo i hmuangv ganh dunx ziangx mbuo zoux nyei gong, mv baac aav dangh nqox zoux dorngc fai auv zoux dorngc nor, wuov dauh aengx ngopv aqv, wuov dauh aengx guaix aqv. Naaiv se maiv zeiz longx nyei jauv. Maaih deix mbuo zoux nqox nyei mienh, auv zouv hnaangx daaih, ngaengc deix fai njaix deix mbuo yaac ngopv. Zouv lai nzauv nzaaih nzauv zaamv mbuo yaac ngopv, mv baac mbuo ganh zungv lueic maiv zoux. Naaiv se za'gengh maiv horpc aqv. Auv mv baac maaih deix yaac zoux daaih maiv horpc. Maaih deix nqox nzioux nzuqc maiv nangc laic hnangv, auv yaac ngopv aqv. Za'gengh nor maaih deix auv zungv lueic maiv nzioux nzuqc. Hnangv naaiv gorngv taux la'ngopv nyei jauv nor maaih camv gau, mbuo gorngv yaac gorngv mv hingh, saauv maiv zienx. Nqox yaac maaih ngopv dorngc camv, auv yaac maaih ngopv dorngc camv. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc lomh nzoih hoqc guangc, hoqc maiv ei mbuo ganh nyei hnyouv mv baac ei Tin-Hungh nyei eix. Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo maiv daaux nzuih, mv baac mbuo yietc zungv yaac dorngc norm dorngx. Mbuo zoux nqox nyei mienh yaac dorngc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac dorngc. Zoux dorn, zoux sieqv, zoux fu'jueiv nyei mienh yaac maaih dorngc fih hnangv nyei. Mbuo zanc-zanc oix daaux nzuih, zanc-zanc oix caux mienh nzaeng. Naaiv yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv yaac ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo yaac oix zuqc hoqc guangc nzaeng nzuih nyei jauv. Jiex mingh da'feix nyungc Ging-Sou gorngv taux zoux ziangx duqv njoux nyei gong se ziux njang. Ziux njang nor, mbuo hungh heix mangc taux Ziouv Yesu nyei maengc. Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc longx nyei jauv weic tengx lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv mienh. Ziouv Yesu korv-lienh mienh. Mienh hnyouv sie, Ziouv Yesu yaac bun nyanc hopv mienh nyanc. I^saa^laa^en Mienh jangx nqaatv, Ziouv Yesu yaac bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun ninh mbuo hopv. Mienh butv baengc, Ziouv Yesu yaac zorc longx mienh nyei baengc. Mienh maaih nzauh, Ziouv Yesu yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv deix yaac fih hnangv nyei, benx zoux ziangx duqv njoux nyei gong, yaac maiv zeiz hungh hec zoux nyei gong. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zoux jienv mingh. Zeiz nyei, zoux nyungc-nyungc kuv sic se benx ziux njang aqv. Da'hmz nyungc Ging-Sou gorngv, zunh ziangh maengc nyei doz bun mienh muangx. Zeiz nyei, maaih deix se za'gengh haih zunh doz, mbuo ziouc zunh doz bun mienh muangx aqv. Maaih deix se maiv haih zunh doz mv baac mbuo haih zoux zingh ginx bun mienh muangx. Maaih deix ziangh hoc mbuo maiv haih zunh doz, mbuo yaac maiv haih zoux zingh ginx, mv baac mbuo haih baaux nzung bun mienh muangx. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maiv haih baaux nzung, maiv haih zoux zingh ginx, maiv haih taan Ging-Sou bun ganh dauh muangx. Mbuo ziouc lorz dauh doic dongh haih zoux zingh ginx nyei wuov deix caux jienv mbuo mingh, bun ninh tengx mbuo taan Ging-Sou bun wuov dauh muangx fai zingh ginx bun wuov dauh muangx. Naaiv yaac benx mbuo zoux nyei gong aqv. Maaih deix se mbuo maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo maaiz duqv norm CD fai, maaiz duqv norm mem fai, maaiz duqv norm taeqc fai, daaih gu'nyuoz maaih zunh doz maaih nzung nyei bun ganh dauh muangx. Ninh mbuo muangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh ziouc haih longc naaic zoux gong dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei. Mienh muoz-doic aac, se dongh naaiv aqv. Zoux ziangx duqv njoux nyei gong se dongh mbuo yietc zungv dongh hnyouv nyei, horpc fim nyei, ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Dongh naaiv deix biaa nyungc Ging-Sou gorngv nyei jauv se ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv la'ngopv, maiv daaux nzuih, ziux njang, zunh ziangh maengc nyei doz. Se gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo maiv gaengh zoux nor, yaac maiv zaih. Ih zanc mbuo jiez gorn hoqc zoux jienv mingh ziouc duqv aqv. Se gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo m'daaih zoux jienv daaih aqv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih qaqv aengx zoux jienv mingh. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Laengz zingh muoz-doic, maaih liuz zingh yaac taaih Tin-Hungh, gauh longc Tin-Hungh nyei mengh, dorh leiz yaac cuotv hnyouv korv-lienh. Maiv zeiz mauv nyaanh, maaih mienh mienh maiv mingh zoux waaic, maiv zoux mauv maiv daanh mienh, zanc hnamv laanh yiem Ziouv Tin-Hungh. Zuqc guangc ninh mbiaatc, maiv hopv diuv yaac maiv ndouv zingh, maiv zoux mauv maiv daanh mienh, maaih mueic jiex mauv mienh jaa-dingh. Lengc gauh longx nyei, oix zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyiemc benx Yesu mienh, oix zuqc zoux puix mbuo nyiemc nyei. Buangh ziangh muoz-doic, lomh nzoih sienx wuonv Tin-Hungh. Ih muangx hnamv doic maaih zoux waaic yienx auv yienx nqox. Maiv yienx dorn-sieqv muangx Ging-Sou waac ninh Tin-Hungh. Hnangv naaic ziouc oix bun qaqv benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Kuv deix kuv maa njaaux dorn-jueiv muangx Ging-Sou waac, dorh ninh mbuo ei jienv zoux, ziouc duqv Ziouv laengz bun nyei en. Dongh mbuo zoux dorngc, ziouc oix zuqc nyiemc nzuih bun laanh. Maaih zuiz yaac ken jienv mienh, maaih wangc siangx biaux zongh mienh.